Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 17. Mabalin anaimas ataraon ti magunod mo iti kinaswitik, ngam ti saan a mabayag, mayarig iti darat, a may pamulmulkan ka. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, a may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Alitawan laknay, ingkamanganan ta sumrakan iti trabaho. Makaturturo kailangan, madamdaman ton. Intun kwan di da ka man pastrakanin, ikatenda ka manen. Ado di tati mabalin apagserkan at trabaho. Anya nga ado, nastrak mon sa aminan a restaurant, ngam ikatenda ka, gaputa ka nayon ka amaladaw. Nagrigat mo tanti kastoy panagbiag. Kanayon na masapa sumrak. Agyaman ka tadda trabaho, kasanuno awan. Apay nga ta sa anak ang naipas ngay abak nang. Aggagat ka, bareng addapay namnamam abumaknang. Apay nga awan manan ni Teodoro. Maladaw siguro, boss. Kanayon samit a maladaw daya a chef cook. Imbag tada kadwa na a cook. Kasanun no awan. No, apay mat ngami nakasjay. Sapay no adda kat kanayon nga agibaon, boss. No kanayon nakasta. Jakamon, no anya ti pagbanagan na. Anya ti kayat mo asawan, boss. No di na saysaya atin ti trabaho na. Agbirok laangan iti sabali a pagtrabahuan na. Sige, tay bagaktukan kwa na, boss. Manong Teodoro, imbag tasim magpat ka. Damdamagan na ka ni boss itay. Anya? Imay ka di itay? Wan, Manong. Imbag ka no tada ti kaduam akok. Kasanon ngay no awan? Amok nga adda kadwak nga agluto. Iswa medyo naladawak. Amangan no adda nakaibaga kwa na akanayon ka amaladaw. Sino nga tati nakaibaga? Saan ka di asika? Ay, saan ko nga ugali tagi pulong, Manong? Di ka agkamkam mali amang ibaga. No di mo kaya tidakas. Manong Teodoro. Anya day tayong sangputyo, tatang? Adu amakan, karne kan dadumapay. Saan mo takin sinas, wano katapusan? Ay ngam, nangalaan nyo iti gatang nyo kadagita, tatang. Saan ko aginatang? Nalaingak lang amin nga agremedyo. Anya ti kaya tiyo asawan? Nagadu ije restaurant. Iti unag tinakkel ref. Ngam para kadagiti customer dagita. Para kadagiti customer, kan para mo tan kadatayo Utangan nyo kadi dagita, tatang? Ha? Utang? Kwa. Kaslagastan, no kasta ti panagawat mo. Kanayon mat nga ado ti isang pet mo amakan, tatang? Ado ka di ti kwartam? Uray awan ti kwarta, no addalaket ti makan, mayatlat ta. Kasta ka di, tatang? Adda ko mga minipagatang ko. Anyat ipagatang mo. Dakla palpaldog, tatang. Kanayon nakamabsog, gaputado ti isang pet mo amakan, ngumawan na ayam ko. Ibagam to kan ninanang mo, tagumatang into nagsweldoak. Mabayag ka di pa iti sweldom, tatang? Mabiitan. Itad kunto kan ninanang yu ti sweldok. Gumatang kayon to. Wan, tatang, ibagak to ken kwa na. Panagawidan. Di ka kadipay agawid. Manong, imbagada nga ag-overtime tayo. Taado pa'y ti umay amangan. Ay, sinalbag. Sapay makawawid akon. Di mo ka di kaya ti ag-overtime, Manong Teodoro? Ay, maitantan ti panagawid. Imbis as anak amarabyan nga agawid. No siya, kay kayat ko no adda overtime. Tamabayadan mo. Nga mabannog kamat itikas taunay. Saan mo't anadagsan ti trabaho tayo? Uray saan anadagsan. Makapaboring mat.
Ay, Manong Chodoro. Anya ka ditilin na untabag mo? Ako Nagsukatak. Pantalon kan badok. Apay ngay nagdakkel day tabag mo. Dapay ngamin tuwalya ka. Ha? Apay? Beach resort ka di ditoy, tadapay dagita? Badong, pantalon, kan tuwalya? Nanang, nagsweldo ka din ni tatang? Nagsweldon, anak. Ngam idulin tayo, tausarin nyo iti panagadalyo. Igatangan dak ko may tipalpaltog ko. Saan ka di amay mayat no igatang talaangan iti aramatam iti pagadalan, anak ko? Dakkel ka nga minan. Saan kan abasit nga ubing nga agay ay ayam iti palpaltog? Nanang, dakkel ka di ti sweldo ni tatang? Basit ti sweldo ni tatang mo, anak. Ape anadamag mo? Kanayon nga minanaimas ti si datayo. Di ka adalak kat awan ti kas di abalon da. Kasta ka di. Anya ka di ti trabaho ni tatang na. Opisina ka no? Isardeng mo ti agisangpat iti taraon nga agapo iti restaurant. Tapay. Di ka katagyaman, taday sangpat ko. Maragsakan kuma no saan nga inlibas. Kasla sweet-sweety kam ti boss mo. Saan a kinaswiti ka? No di kat kinasirib. No kayat mo ti agbyag, agalimtak ka. Sa anak nga umanamong iti panangiliblibas mo iti taraon ako ka ti boss mo. Imbis a maragsakan ka? Saan mat? Taagdanag ka? Saan nga gnanayon ang mailimad mo ti mading aramid mo, Chodoro? Amok ti aramidag. Apay nga minayada, itati pagsarsaritaan ta. Makadlaw pa yan ti anak ta. Ti kanu kaadalan na amangup opisina, kat simple kanu lang ti balon na. Idinto ta ti anak ta, kat agkakaimas ti balon na. Kayat nasawen, analalaingak, ngam ti amaday ta kaadalan na. Isardeng mon ti kastangar aramidam, sakbay amaladaw ti amin. Adamadmadlaw ko amadi amapaspasamak dito yung restaurant. Anya ka di day jay, sir? Saan ko pa nga ibaga ita? Ngem no maduktalan ti dinutukak nga inventory kadag iti may lutluto ditoy, diya ka muna sawen. Makumi-kumakpay ngamin iti sabali a negosyo. Kasta ka di, sir, boss? Awan ka di pa lang ni Chodoro? Ay, inton madamdama, at danday jay, boss. Kanayon ka di amala daw tay jay? Kwa boss, isuntulangan ti pagdamagan nyo. Naminanon nga imayak ditoy, ngem saan ko anadanon. Kaya't naasawan, kanayon amala daw asumrek. Ngem kanayon met amasapa nga agawid. Kanayon ang naimas ti balon ta, ngem dagiti kaadalan ta. Way nga rod. Ibagada payabak nang tayo ka no. Ngam kunamot ni nanang abasit ka no lang ti sweldo ni tatang. Dinamag ko ni tatang, utangan na dagiti isang sangpat na. Kitwan ko na naman. Iso nga ta ako na ni nanang abasit ti sweldo na, tado ti baybayadan na nga utang na. Wala, kasta ngagpaiso. Agmay-may saak dito'y kusina. Karga aktibayong ko iti adu a frozen goods. Mga alak pa iti karni kanda dumapay. Kartangak, tama nga no adda umay dito'y kusina. Nay, Manong Chodoro, di ka pa'y nagawid? Nay, kunak man no nagawid kan, da ka pa'y matgayam. Ada ngamin nalipatak, Manong. Nabatik ngamin ti panyok. Inkabil ko di tarabaw ti kabinet. Panyulay, isukat ti subsubliamon. Nasa papaymat, iso ang nagsubliak. Adda ngamin na isapit iti panyok. Isumat lagayam adi tarabaw ti kabinet tanang ikabilam. Anyang iti naisapit iti panyom?
kwa. Basta. Ay, narigatan no adda mangala iti panyok. Kan maysa, adda sentimental value da ito'y apanyong. Ayaw na yan. Panyo lang. Adda pa'y sentimental value na. Ay talaga, manong. Napatag-unay kanyak da ito'y apanyo. Ngamin, inted ni nanang ko itinaudi akasangay na, sakbay anatay. Sakbay nga agawid kayo. Ipakita yu pa'y dagiti bagyo iti security guard. Ha? Apay ka di, boss. Oh, ato itibag ko. Anya ka diti kitaan nyo itibag, boss. Manipod ita. Kitaanan, wano rekisaan dagiti security guard ti bagyo, sakbay nga agawid kayo. Apay, sir. Adda ka di mapukpukaw? Dakkel ti mapukpukaw. Kat nabayagan na mapaspasamak da ito'y. Huh? Oh, Chodoro, ayan ti bag mo. Ay, awan tibag ko, sir. Akin bag da ita dakkel abakpak iti asidag mo. Kwa, sir. Nagsukataktikan gana da ita. Ala, security guard, rekisaam tibag na. Apay amalumon, katawan pa'y ni tatang. Wan nga rod, anak. Itaman pa'y. Kasla adda madi ngagparparik na kanya. Adda nga tamadi anapasama ken kuana? Day tangarod ti jak amo, anak ko. Madanag anak pa'y kitin. Di mat nga rod umawag no anya tinapasama ken kuana. Nabati ti cellphone na. Ngamuray no kas na. Kita ang mananak ko. No adda text no awag na. Itala ang amalada ang agawid Ay, wan nga rod, anak. Makapadanag at talaga. Adaw mong awag na anak. Number mat. Maala, yag mo anak. Siyak ti mang sungban. Hello? Asino ka di daytoy? Ha? Adda ka iti presinto? Apeng adda ka dita? Kuna, kunkat. Sikan tumit ngamin. Ay. Anya timbaga timawag nanang. Adda ka no iti presinto ni tatang iyo, anak ko. Anya? Ni, apay nga dayjay. Lading itak nga ibaga, anak. Natiliwan dati inala na a frozen food itibag na. Kukwa ti restaurant day jay. Kaya dyan sawan. Takaw dagi jay. Namin adon nga imbaga kasaan nga galala. Ngam natangkan ti ulo na. Ay, kasanuitan. Dayta ti dakkel ang parikot. Naawanan lang aruden iti trabaho. Mabalod pa'y tanakita da mismo ti tinakaw na. Maawatan mo't siguro itan. No apay akanayon kaaparitan nga agiyawid iti kukwa ti restaurant. Kwa bagat. Diyak ninamnama ang kapkap da. Uray saan ang agkapkap. Tabasol ter aram itam. Basit lang mati alalaag. Apay abasit ako nang. Numaurnong dagijay. Adon. Kasanupay itan. Kapilitan nga nakagbirok iti trabaho. Kasanupay ti panagadal dagiti anak ta. Bakit? No di mga kumakan ka. Saan kumakastoy tinapasamak? Si kantumot ngamin. Di ka mapnag ititid datangdan mo. Tairaman mo pa iti saan arumbang. Pakawanan na kumabagat. Sigurado nga inton rumar ka. Marigatan ka makabirok iti trabaho. Taamuda ti aramid mo. Agbababawi akon bagat. Kastoy gayam ti bunga ti kinaswitik. Maragsakan ka no agbaligi ka amang switik. Ngam no naduktalan da ka. Dakas mati ibunga na. Saan anasayaat nga aramid ti agswitik?
Tainton maduktalan, si kantong matlaang tinakababain. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Mark Molag. Sound effects, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 5. Di kay agagom iti kwarta, mapneg kayo kuman iti adda kada kayo. Takino na ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Imbagpay kan katalya, nasaliwanwan ti panagbiagyo. Pag kunaamat, Wan tamakita mo tabak nang kayo, nagdakkel ti balayo. Kita man dagiti alahas mo, puro balitok. Agsusukat pa'y dagiti alahas mo. regalo kanyak nila kay ko dagitoy. Naswerte ak anak ki asawa kin ni Ramon. Maitid na amin nakasapula. Anya nga iti trabaho nila kay mo? Basta ko na naman nga aglakla ko da. Adda kanubos na. Katno adda malako da adakkel. Dakkel mati porsyento da. Anya nga iti laklako da? Kumpurmi ka no saan adaga, balay, wenno luglugan. Awan lang at ati bakante, tay sarrak ko nila kay ko. O sige, tadamagag to kin ni Ramon, no adda bakante. Umapalak ka talaga kanitalya lakay. Anya mo ti apalam kan kwa na aya, bakit? Nakabakbak nang da. Nagado ti balitok nga alahas na. Idinto asyak, uray may sa balitok nga alahas ko katawan. Anya kalakit din aya, bakit? Saan mo nga apalan ni Talya? Imbag kadakwada tamaya ti trabaho nila kay na. Siyak ngay, manulaang ti sweldok. Umanay laang agpay kada tayo. San abale nga uray awan balitok nga alahas mo? Basta tinapatag, adda ka nun tayo. Imbag pa'y kanira mong tada diskarte na itibiyag. Sika ngay, mapnagkalatan iti sang kabasit asweldo. Adday ta kaman ako nakon. Uray kastoy lang ti kasasaad tayo, saan na tayo matabaybay anti Diyos. Apay, napadasa mon ay tinagbisin. Ngam kayat ko kumamat ti dakkel abalay, kan kayat ko mati ado nga alahas. Bakit? Mapnak ka kuman, no anya ti addakan ka. Saan anasaya at ti kastang aramid mo? Managapal ka. Masapol nga da kumamat sideline mo tapno mapadasan tayo mati nasaliwanwan abiyang. Anya kumamat a sideline nga Kadiskarte mo tan Sikat ti lalaki. Iso sikat ti rumbang nga agpanuno ti pagsayaatan ti pamilyam. Ay, nagalas ti aramid mo, sika, Carla. Apay man ang tatang. Kasa daw. Ariglay duron mo ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. At daaya imbagak nga agaramid iti saan anasayaat. Awan nga agpaisaw. Ngam itikas di panagsasaom. Mapilitan ti asawam nga agaramid iti saan anasayaat. No kasta ti ibagbagam. Adakin ko no agaramid iti saan anasayaat. Basta siyak, awan imbagak nga agaramid iti saan anasayaat, tatang. Anya pay laang ngamin ay ati sa pulam. Kat mangmangan kamat iti mamitlo iti agmalam. Pasaray agkilaban ka pa'y. Basta, dakkel abalay ti kayat ko, ken ado nga alahas. Ay, ananwam ngay kumati alahas. Mga no isupay ti pakatayam. Apay kumamat apakatayak ngay, tatang? Na, kat no adda ngay nang hold up ken kaditadalan. Sa daghan to pinatay. Anyamat day tang ibagbagayon, tatang. Dinabayag kuman hold up ni Talya.
Ay na, pasensya kan Carla. Ngam ko na ti asawa. Awan ka nun ti bakante iti trabaho na. Kasta ka di. Sayang mat nga rod Saan da ka no abas na agpastraklatan iti kadwada? Istrikto ka no ti boss da. Kasta gayam. Iso apasensya ka na. Okay laang talya. Anyangay nga rod. Apay anak ka mulanglang kamot ditan, Ador. Darasam kit di timangan. Tani, agtrabaho tayo manan. Anya aya ti pampanunutam. Pampanunutag laang dagiti imbagbaga ti asawak. Apay aya. Anya ti imbagbaga ti asawam. Kurangan na nga rod ti sweldok. Saan lang nga iso ti misis, apakurangan na ti sweldo ti asawa na. Anya nga ti maaramidan tayo. Kat marigriga tayo nga rod, anay anak. Agpampanunutak nga rod, noan niya ti mabalin apag sideline nan. Ay, kaasi ka laang no agbiro ka pa iti sideline mo. Awanan inanam no kasta. Kaya't ko laang mat nga ipaayan iti ginawa ti asawak. Apay, agbisin kayon aya? Saan mat? Ngam adu dagiti kayat na agatangan, asaan na amagatang. Umapal iti kaarubami. Daytan ati rigat na. No ti asawa kat saan amapnak iti addaken kwa na. Saan matakas jay ti asawak idi? Ngam manipod na amuna ni Talia. Nagbalin mo tan ama nagapal. Ibagam ken kwa na amapnak kuman no anya ti adda. Tinapatag saan tayo ngagsaksakit. Day tamat nga rod ti ibagbagak kan kwa na. Bayam, makasapol tanto lata itinapintas a pag-applyan ta. Tapno matungpal ti arapaap ta, amapan abroad. Sapay la kuma, gayam. Si kamat gayam ti masabat ko talya. Sa dinong ay ti papanam. Mapanak maki-birthday. Adda nangawis kanya kagayam ko. Nagpintas ka ni ti dayta akawis mo. Karkaro a pimintas ka iti dayta akawis mo. Siyempre mata. Gaputan na laing nga agpili ti asawak iti maibagay kanyak akawas. No kasta. Ti asawam tinangpili iti dayta akawas. Wen, gaputa ti kayat ti asawak. Napintasak ka kanayon. Aglalo no sumango ak kadagiti katrabahuan kan gagayem na. Naragsak ti asawak. No idayaw dati kinapintas ko. Apalan ka launay, Talya. Kaanok mat nga ta mapadasan ti kas iti mapadpadasam. Kasano mo ngamin, kat mapnaklatan nila kay mo iti basit asweldo. Iso nga awan maaramidam no saan nga aganos latan. Kasta kami mat idi, ngam na diskarte nila kay ko. Nakasapol iti mayat at trabaho na. Ti kunamat ngamin nila kay ko, rumbang ka no amapnekak no anya ti adda-kada kami. Tinapatag ka no kat saan kami ngagsaksakit. Kat no kasta ti saon nila kay mo. Awan siguro ti arapaap na nga umasenso. Saan akaskin nila kay ko, nga karigatan na apinaasenso ti biyag ni. Day, anak ko, nagadumanan day tabilbilangam akwarta Nakalako ka naman ng daramon itilote nanang, iso adakkel ti porsyento da. Ay, kita man talaga ti biyagan niya. Asinsadon ti biyagyo. Dakkelan ti urnong mo iti bangkaw. Wen nga rod nanang, saan akas idi nga awan pulos maurnong ko. Takasano, umdas laang apagkaan ti masapsapulan ni Ramon. Iso adi ka agbarbarayo, boy, anak ko. Agurnong ka, tasaan mo nga amo no agnanayon ti trabaho nila kay mo. Wen nanang, jakmat basta gastusan to'y it-itad ni Ramon. Kahit napananmanan nga di asawam. Nagsublimanan iti trabaho na nanang. Manulaang nga aldaw nagtalinaed ditoy. Ang pimanaw manay. Katwan nanang, takasapulan da ka no iti trabaho da. Adakon, bakit? Anya ti insangpet mo amasida. Agluto ak iti pinakbat. Makasidsida ak iti pinakbat. Pinakban, ngawan manan sagpaw na. Ano san tayo pa'y ti agsida iti natang?
tawan pa'y sweldo. Sana bali, dandanin ti sweldo may. Makauma matyag sina itinatang. Mayat kidi tanasustansya tinatang. Nga mapurga tayo mat iti puro aruot. Ala, bayam, tayo to nagsweldo ilutuan ka iti paborito mga adobo ababawi. Nagimas ti inluto ti asawam apakbait, nga mapay asaan ka matanangan. Sa anak pa yung mabisin tatang, mga anak to inton mabisina. Ti kunamkit day, awan ganas mo amangan, tasaan akarni ti sidam. Hindi ka pa'y katagyaman, tanalay nga agluto ti asawam. Uray simpila ang amasida, kat nagimas ti panagluto na. Tay sukat nga ron ti trabaho na, ti agluto. No awan day taatalinto ti asawam, di awan matpagsapulan na. Nagbasit mo ti sweldo na. Ay na, dakilen no ikumpara mi ti daduma. Ay saan ka lang amin kat amapmapnag, iswakasta. Mapan kayo di maturugan. Aginawak pa'y, sakto mo't umunag iti kwarto mi. Malanga raw danak ka. Mangan ka pa'y nga umuna. Ramanamot ti inluto ti asawam. Tanaimas ti pan nakaluto na. Anak, saan manen anagawid ti asawam? Saan mo man lakade nga awagan no sa dino ti ayan na? Nanang, saan akayat ti asawak ti madisturbo no aday ti trabaho na? Apay, saan kayo kadipay anairwam akanayon nga awan ti asawak? Ang anya talaga ti trabaho na. Apay asaan mabalin ang madisturbo? Anya kaditi problema yun, nanang. Tinapatag, tunggal agawid, at dadakkel agatad amaitad na. Day talatan, tinapatagkan ka? Aga pa kami laeng no ado ti damdamagakan ko na, nanang. Apay, agdwa-dwa kayo kadi iti asawa. No ti ilakla ko na daga, balay, wenno lugan. Apay nga rod, asaan amabalin amakasao? Kas naku na kun, nanang, saan akayat ti asawak no damagak adamag? Saan nga ta nga adameten maikaniwas nga araramidan na? Awan mat siguro, nanang. Anya nga'y kumamat ti may kaniwas nga aramidan na. Ngay magtadakan, anak ko. Anda nabuyak adamdamag iti TV. Anya day ta adamag tatang. Ni Ramon nga asawa ni Talia. Natiliw da ka dagiti grupo na. Hulda por damat gayam. Anya? Agpaiso ka di tatang? Nalawag anabuyak. Nakitak ti ropa ni Ramon ni JTV. Natiliw da ka dagiti kakadwana. Tsak laim pagarop nga illegal mat gayam ti trabaho ni Ramon. Ay, kababain. Apalak man laangan ni Talia. Naggapumat gayam iti takaw ti kinabaknang da. Day tangarod kahit anak ko. Nasaysaya at matlatay simpi a panagbiag. Ti importante, nadalaos ti pagsapulan. Imbaglakit din. Takunan ni Talia nga awan bakanti. Idi ibagak nga isarag ko kumaman ni Ador. Kay kayat kulangan nga uray basit ti sweldo ti asawa. Basta saan lakit di amabalon. Saan ka may babain. Imbang mat, tama ka amiris kaitan, balasang kaw. Kababain, nanang. Kaslawanan rupa ka sumango iti tao. Tamudan ti madingaramid ti asawa. Amuda nagtaod iti iligal dagiti kinabaknang mi. Ibagbagak tumat ngamin kan ka. Nga adda madingar aramidan ti asawam. Ang dinakmat ipangpangag. Kasano ka din naman kaya't apakibiyangak, nanang. Agtaltal na aglatanan, kaputadakkel ti mayaw awat na kanyak akwarta. Ay, kasano pa'y itanday ta, anak ko? Diyak mo, nanang. Ngam ti masigurado, makunong lakit di ti asawa. Kan maibabain matan ti pamilya tayo. Day tantukat ngamen, tasaan kayo amapnek iti adak kada kayo.
Made, ti agagom iti kwarta, anak ko. Sorry, lakay. Taapay mat, bakit? Gapo ka dagiti na isawsawang ko iti kalabas. Inapapalak ti biyag ni Talia. Ngam, illegal mo't gayam ti aramid ti asawa na. Ita, nakakulungan. Isu amay mayat matlaeng, ti agbyag anadalos ti pagsapulan, bakit? Ta sigurado asaan na tayo abaybayan ti Diyos. Ket mapnak tayo kuma, iti adda kada tayo. Madi ti agagum iti kwarta, bakit? Taday tamot laeng ti pakaisag makam. Wan lakay, amok itan. Ket pasensya kala ko makanyakon Agaramid tayo iti nasayaat para iti pamilya tayo. Asaan kit di ati kinadakes, tapno laeng, maadaan tayo iti kwarta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.